Den kabiten di be go na a gaan kuutu di be holi a weekend di pasa, abaa, na a toli fu a fisikali, dan den begi paadon. Taawan taki sen kisi en fu san di pasa a ini a fisikali toli. Na so meke da den bosikopuman di be go, di be sidon na a gaan tafaa fu holi na gaan kuutu ya, dan den gi den a bosikopu. Taki den sende begi paadon na a ede pisi fu Okanisi, fu a gi den paadon fu san pasa. Taawan, winsi a no be de a ini, a begi paadon gi den wan di be de a ini. Kon u taki a hii traditioneel gezag fu Okanisi, da di akisi paadon fu fa sani waka a ini na a pisi toli fu a fisikali. En den taki tu, taki a ede pisi, ne en na a taki a kaba. Anga san a taki, anga dati den o wooko. Da anga dati den howpu taki a paadon di den begi, dati a gaaman sa accepteer en. Na so den sende bosikopu via den sama di be sidon na a tafaa de di holi na gaan kuutu. Kon u luku na collage di u meke gi yu fu a pisi toli ya. Mi na kapten Ayeki. Na so, baala. Ai, papa. A ná tide mi be mu taki. Na so no. A ná tide mi be mu taki. Ai, daba. Se kisi mi. Na leti so. Se kisi mi. Na so. San meke se kisi mi? Saide, papa? Tu pinaasi á de. So, papa. Tu pinaasi á de. Nono. Ma noiti wan dei u yee mi taki. Na so. Fa den e go a Peetoondoo e kon. Na so. Noiti wan dei mi go a Peetoondoo. Na so no da. Ya sani ya. Ai, da. Ya sani se kisi mi. Na so. Pinaasi wooko. So, papa. Neen fa a pinaasi baala fu mi taki de. Na leti so. Fa den taki a ya mu kai mi. Na so no. Ye. Da a seefi pinaasi de ne en de a mi. Na so baa. Ne na pinaasi anga pinaasi. Na leti so. Mu de a koti kaiki a baa de anga denseefi. So, papa. Wan wooko fu pinaasi. Na leti so. Papa, se kisi mi o. Nono. Se kisi mi. Ai, da. Te enke nownow ete se kisi mi. Na leti so. Ma dati meke a dei di mi yee a voice fu a gaaman. Na so. Mi sikin koo. Na so no, papa. Mi sikin koo, mi taki disi na taki. So, papa. A ná tide a gaaman be mu opo fu taki a sani ya. Na so no, da. Taki ne a abi a liba. Na leti so. A wan en be go anda. So, papa. Den taawan di kon a bilo ya kon, den kon baka. A so a de. Da a libi be. Ai, da. Ye, da dati meke se kisi mi. Na so. Da a kolo e kon na fu mi. Na so no, papa. A kondee de. Na leti so. Na pe da san be du mi, a san be du mi, da a kolo e komoto. Na so. Mi á kon teke a be pe a Saamaka be de. Na so. Ye, da a kolo e na fu mi. Na so, da pati na kon ape enke pinaasi. Na so. Poti en wooko. Na so. Da u denki pikinso. So, papa. Pinaasi á moo mi. Na leti so. Efu da leisi na den o de a ini a kabinet fu a dda. Na so. Wooko á de. Na so. San be du mi, a mi na a kabinet, san be du mi. Ai, papa. Da a pinaasi sani ya e hati mi. Na leti so. A dati meke fa a dda taki. Na so, baa. Koli. Nono. Da e kili ne en baka ye. So, papa. Meke u. U gi wan ana. Fa a liba be sete. Na leti so. Meke a liba sete so. So, papa. Tu gaaman á de na a liba. Nono. Tu á de. Na leti so. A leti enke den e libi anga uman, te a uman wani moo, te a de anga wan taa man, da en gwe. Ai, da. Bika na tu basi o pee gi a uman. So, papa. En den tu basi e pee a uman, da wan fi yu o wisiwasi. Na leti so. Ya, a dda poti enseefi so. Na so. A dda poti enseefi so. Ai, da. San mi e begi den papa ya. Te u kaba anga a wooko. Iya. Da mi akisi taki fu go a se. Na so. San ala sama o tyai kon individueel. Na so. Te den o kaba. Na leti so. No pasi no wan taki u go a se. So, papa. Teke wan samenvatting fu ala san den taki. So, da. Da den taki, da den taki en moi, da u go anga wan slotverklaring. Na so a de, baa. Tyai go gi a dda. Na leti so. Taki di u sidon. Ai, da. A so a sidon taki. Na so. Te fa den taki, da mi á taki taki mi gi a posi taki fu sama go a se, nono. Na leti so. Ma te na a kaba pisi u go a se. So, papa. Wan tongo. Na so. Na wan tongo den e piki a dda. Na so. A kuutu di u be go a so u fende. Na leti so. Na wan lai mi e gi den o. Na so. Ná enke taki mi sabi moo. Nono. Ma mi e piki u ete enke wan kabiten fu san be du fu pinaasi. Ai, papa. Ná enke taki mi abi a ini. Na leti so. Ma na taki mi á taki a ini. Nono. Bika son taki te a kon a yu. A so a de. Ya mu go teke en. Ai, da, baa. Wan taki di á kon a yu. Na so, baa. Ya mu go teke en, bika yu o taki a taki yu wan. So, papa. Meke i si a de so. Na leti so. Mi e fii si en. Ai, da. Da mi e begi ete. So, da. A lanti pe den be de. Na leti so. Da pinaasi. Na so. Wan paati komoto ape o. Na so, baa. Wasi fu a sama o taki taki gaaman taki á de a ini. So, papa. Mi á wani teke gaaman taki. Na so. Ma mi daai taki te a gaaman be de. So, papa. Taki di a poli taki. Na leti so. A poli taki. Na so. Te ya te yu e foombu. Iya. Ya e foombu go doo. Na so. Ya e foombu tumisi o. Nono. Ya mu foombu tumisi. A so a de, papa. Bika te yu foombu tumisi, yu o doki. Yu o doki. Da te yu o doki, yu o dede a wataa. So, papa. Yu o kii iseefi. Iya. Iya. Na so. Na leti so. So. Na so. Mi á be wani kon ya. Na so. Ai, da. Gaaman taki kaba. Na so. Yu na wi na a futu boi fi en. Na leti so. Yu na a president. So. Yu na den minister. Iya. Luku mi seefi de, mi na oli peesi fu directeur fu DOAS. Na so no. Pe den e meke den sani fu den gaaman anga den kali. Na so. Na pe mi e wooko. Ai, da. Oli peesi fu doo. Na so. Wi á si den sani ete. Na so. Ma a dei di wo si a o go ati. Na leti so. Da enke wooko enke fa a mu de. Na so. Mi á koli. Iya. Mi á kii atiman. Sama abi a dati mu abi. Na so. Sama ná o abi na fu abi. So, Kami o, yu tyai kon a fesi. Iya, papa. Yu taki a Daga lon taampu ya. Na so, baa. Daagi tyondo. Na leti so. Ansu bee. Na so. Ansu pikin. A so. Na dii mama meke. Na so. Dii mama pikin de na agi tyondo. Ai, papa. Wan den e kai Maapia. Na so. Wan nen anga Makodyo Misi. Na so. A Makodyo Misi de na. Na leti so. Sama fi i taki na Makodyo Misi. Na so. Gaansama de ya, ne en pikin de ya so. A so a de. Ne da a kon dangu. Ya, wan kabiten. Ai, papa. A kabiten di mi de. Na so. Ná mi go begi kabiten. Na so. A te na taa kondee den tyai kabiten go gi mi. Na so, baa. Taki na wi abi taki. Na so a de. Ansu sama. Na so. Ala sama e kon na agi tyondo de. Na so. Saide? Saide, papa? Na ape a sweli de. Na leti so. Fu Diita Biti. Na so. Efu wan sani yu e go du. Na so, baa. Te yu á go na Diita Biti. Na so. Da yu go na agi tyondo. Na so a de. Da a so a sani de. Na so. Ye taki ala sowtu sama de ape. Ai, papa. Yu abi Lape. Na so. I go yee taki na Lape fosi be de na agi tyondo. Na so. Ma mi gaansama á leli mi so. Na so. A taigi mi so. Na so. Den Lape be de ape tu. Na so. Ma na Bilose fu agi tyondo den e kai, fa den e kai a peesi de. A man de e kai na Yokoyoko. Na so. Ma a be á nai go gune. Na so. Ne di gaan dada teke den tyai kon na agi tyondo. Na so. Wi abi Ansu sama. Na so. Na Sakiiki den komoto go. Na so. Yeye. Da na so. Iya. Wi o taki go doo. Na so. San wi o taki ya, wi á tyai langa, somen sama de fu taki ete. We no. Da wi e begi ete. Iya. Yeye, san gaaman taki. Iya. Na gaaman na u basi. Na so. Yeye, a so gaaman be e bel. Na leti so. San e taki. Ai, papa. Nownow u de a ini buuya ini. Iya. Yeye, da u begi so. Na so. San gaaman taki na a foluku mu taki. Na so. Yeye, da u begi taki na a gaaman abi taki ye. Ai, papa. A fei seefi taki na san a gaaman taki. Na leti so. Na san u ya so kabiten abi fu taki moo. Na so. Yeye, da u taki na a fi u taki. Wi á poi, papa. Ma u begi a misi peesi. Na so. San pasa a Kotika. Na so. Mi á be sabi en. Na so. A te i fei mi e si. Na so. Den e taki. Ai, da. Den kai mi fu mi go na a taki, ma mi á go. Na so. Omdat mi si taki a sani ya ná wan bun sani. Na leti so. Ya, daarom meke mi á go. Na so, baa. Ma te anga a pisi de. Iya. U be abi fu taki. So, papa. Begi a gaaman. Iya. Begi baa taki di abi leti. Na so. Abi, begi baa do.